Hola, bueno, este es el famoso, a ver si lo veo acá, ¿sí? Bueno, el famoso pozo del bacalao. Acá es donde me baño mi baño de las mañanas, con la ducha que tengo bastante privada. Guapo, ¿no? Solo que está frío, pero frío, y cada vez que entro me grito.